ASDC klaim barim Ramsing terang BJP songlong ke cepok dunji angreng. Iam Prabha Chandra Taruari dengpen towar keselampon jiaphan kang pupon. Sumindar Varmonarani Borjan Youth Forum atumta keta London. Prek jama school rongarat lapen BJP asong atumpen sitame theng pi aklim so ke pedopon. Socheng constituency pen ASDC asong along mantune penta ASDC asong along karjap thibmate ke pangtang abang phulapen alang linon hejong MEC kangwaya hutame ASDC asong pen karjap dunabang phu Ramsing terang BJP arat chari asong along kachepauk dunji angreng. Pinpur में कारबियांग लोंग के रीजनल पार्टी कांगतांग लोंग के ASDC asong dai silo bangso parti aphan ke pangtang kring mate ajakong ke padover ja phan kai ke kacepaduk pi bang pukulote socheng constituency arlo along ke pangtang kring bang phuke Ramsing terang tame inut alang like ASDC asong along pen tame MEC ke mantang abang phu iklo bonta nonapor ASDC ajakong ke bobdet ajok Kibang ji arni BJP arat carya songalo kacepok dun angreng tetan pusi birta redunlo hamren perstom tinang kelo birta malong news. Nijang Karbianglong lakhai si Duaramla constituency kaparlo baitha langso Kampur road to Tharwea bian kacelenga tobar kasemar ponjia phan busik ni phai phawani Iam Prabha Chandra Tarua hinpen ingpu pontanglo bangso towar kaselam jialong e Kangpupon along Duaramla BJP Mondol President Khorsing Be VDC Chairman Gojan Kro PWD Engineer Lapen Istapatung Cetong Dunrinti Lason si bangso tawar Kemesian Pen Kaselam Pon Jiaphan Rong Soratum Sitame Thangnat Kapasik Sak Dunde Der Jiaphan Iamai Hin Pen Chuning Ritekang Pothalang Sopen Khorsing Teronang Kelo Birta Malong News. Analatum kadugo pantami ta porang cipidun theopo dak harupinda pen hat up to inghinan Harwebian nilitum rongtumengan nilitum Karbino Tromas Council kecengsi homosti eknong doromla homosti kapar lukang ladak polling center ingin polling center along cehelaji tuar stami ajir ding pluipen kawe jok labang so tuar kesengson kajir ding ulo setami kontraktor tum klaim klerek athe bang dak bang kait ke matami nengkan selong batai fu troksi andar langing lumder mat latum klaim ai reglo lase jat pen sami klaim vek nei punili kiri kontraktor fan kewan dan aku pa klaim tu yi pusinili kapori lo pini lase dak along ital pini ke somlong lo an pel la an sose stami ladak pina an sign in tum kiding ponji pancha ke tingwai dilo ha ing hina long ke RCC bris along stami RCC bris taminil tum survey pon lo morni si RCC bris tel tum dak theklong po nonan ke tilong pen lok selang le tum pu parai harai chela aneng kantin ta humpu humstrok sia tilong nilikai ta nilihin hoi pen senili kipinang dakarar tumpan mui prang bang ke RCC bris ke tanglo pulo tangte tilong ra pijo plot ta helok peladak arar tumbang ke akisung ke ladak lo karbilang pi hydro project pen ajoini ada langjong si kipleng lo pole lang thupo la patai pu troksian ke dak inglum poncai dolo pinaan akisung dakarar tum dolo lasirar tumda pulo la satuar ke ingtui nei la sela bangso aktuar ka pangtu i pansami la mathauri type edi la so bang senili proposal pilo tada ilitum Assam Montri Flood and Control Department along Biju Sajurka kahai ala lipen cingkilong lo pening tum CM Dr. Program Hansal cingkilong lo arang lipen kacingkia jok se pinis tami dak along ini tum som tulong lo aru lapen abeng tuaran tami tum bomlong ko sen tum neng kelo pen kacuring ri alam ke la puelo ladak tuar bang kai ke man misen nei pulote ladak tuara kung cek hedi cek artu bang beder nei cek iti bamat bin hubamat tuar bang hinu daprang heti aru la se rat tum hana cuning ri tekang lona tum hoi pen tami cek bangun te tuara kung eder ra ku anu na tu ba sebona tu it gurung te kimi parji ekdom cek artu tu om tami tuara dinabe sila teknikal na tu bang daki pulo alam da hok lo idunda seklong prong non da kunat mas cek kedua dim ka tuar hinopit cek avidi ma kreng kang jonon da jela mimu jonon sila helam sami rat tum han tami cuning ritekang
penal tu mana curu tikang office kami jerok kop penal itu lahai bita kadu cetang ponji pansami nal tu mana cuning dilo labang itu blibem tuan caklo labang itu blibem mansip black to pin tema black to pink kalau tang de cetharla beti tema lang lumret tadi lasi adijana bang stimer bang sab apa break dulu kona kilometer lo lah kilometer ini nono mati kilometer ini akaprek atuar pansa putih sira sokebra fu estimate komponai tang dulu labang apor penjong si state government council pensamini CM sakihai labang state disopidi minister sakihai tu menjadi tinggi Iwanji panselil kita boleh lah kilometer ini pan kona tangkalan labang detail sang ini long abe dupo la tumda istimera teng lucit kan se opini dupo atangka bang si non kabonai bang puke wage piti sira troke brafo non bang ta pinangan dupo la tang unci da tingge thengpi thengprang hanlo munit achethe thengpi thengprang abete munit ke chethe anone lasi thengpi thengprang ilitum RJC pathe nangje lasi aningkan wangta busik ni phai pho arnike World Environment Day mate Sumindar Warmon aranisi talon ponlo lason si busik ni phai pho arni borjan yot pura matumta Sumindar Warmon arani along pache tondon si thengpi ke karcha jaimek dengpon adaba porpen rong plim plam lapen rong thilu iruya hi thiak lamalong rong thilu pathua klam lapen rong plim plam LP school angkang along thengpi aklim ke jaimek dengpon labangso jaimek along BYF tiripia bidisar sarbapuram rongpi dunmei pu joyram timong BYF rong thilu rong plim plamaro abidisar Rajesh rongpi pen chenglok tumta chetongdon news text report Malong News Pirthelong kedoana dep pialong tame busik ni phai phawar ni lake thengpi thengprang aphan inghonangji mate lana pamenangji pusi arni hotponlo lasonsi United Nations General Assembly along Farokre sirkebra troxy kebra hinia sengkan busik ni phai phawar ni pen nang pangcheng ponbom bang bomsi piniarni adet tinalong lapuson asai deng ponlo Pirthelong thengpi thengprang jongsi ave polote munit chotkali marat mareng apianta kereng jia jakong ave derchi bangsolam chini si munit atum aphan thengpi thengprang kepalana jia phansi ningkan isi pen anisi awareness program deng ponsi rat do anatum tame thengpi aklim so tame e ponrin tilo hamran perusom tinang kilo birta Malong News Nijang Karbianglong Forest Department lapen PMKVY ahin pen World Environment Day talondun aningkan wang katalon pon son phatsi piningta busik ni phai phoarni World Environment Day talon pon lasonsi jengkha diuri tiniali Forest Bid Officer asai hemalong sitame Ranger Gulabor ingtipen patir piponsi World Environment Day talon pon laswalong school lapen rongarap tum aphan sitame thengpi aklimso ron pon rinti lason thak thak si dongka mukamalong kedo Pradhan Mantri Kaushal Vikas Yojana thihek pen PMKVY Institute along sitame teacher lapen student atum chera pet pen thengpi aklimso rong inkoira phoso se thengpi epon satgaung pen digonto terang nangkelo birta Malong News po nikan surinira inkoira thomani sonsi pirthe dangta World Environmental Day katalon pon na so pachiton ponsi pini pachiton donsi pini nili tendat kolonga forest abira hinta katalon dun han hinta borilo lapen kitekan ke inod bahini ke lang tuhan ta thingpia tim pisa kelon pon pachitan pon la so katalon pon lang ko ajani bangal pohilo je pithe adang ithang la su se kisum kan tu pyo phan tumon pitlin akhai no pen la so ka tu pyo tha si thing thang in Baithalangso Town E-Rickshaw mate TomTom Association atumpen tawar kahinwa dim ka salampon Vosik ni phai phoarni World Environment Day arni pache tondun si tawara rai malom thengpi aklimso ke epon pen puthot bothalangso hithi ajo jasemet tawar kahino par pegajok sangti semen arlong pangboi pen tawar kahino ajo semar pondrinti bangso tawar ka selampon ke jasemet pen bothalangso E-Rickshaw Association President Horendera
lapen secretary Bablu Lahon atum pen si patepi pon pen Japon lo. Lapen irui pen anisi kecuai hiti anisi tame i-riksha tum kapasang dim nang bi pivek nang jiputa bathalang so municipal board town committee atum aphan chuning ripon pedo o thalang so pen khorsing tero nang kelo berta Malong News. Da gari da dukti lo non gari da lepason si ongbom lo sini litum tame tom association pen litum da ni ngethe bangke town committee afan litum roi pen litum midu gipi mate litum pikep tangka sini litum iroi pen pinang lo lapen litum committee town committee fan ka chuning ri alam thegelan lo litum parking bang sungoda mane mall bar ni lokdang te bike cycle mane lepason si litum ka parking nang dia dim as tame bike cycle sinang parking der lo lasin litum penana ke sung do kok lo lasila bangso a parking adim bangke town committee pen litum fan la bang clearly pen ka parking adim dia adim bangke ni litum fan la bangke adim ni sik pon der son te litum town committee ke ja tum man bang ke pon la Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.